Seigneur éternel et très haut en cette heure où la lumière du jour s'éteint et où l'ombre de la nuit s'étend sur la terre, nous nous approchons de toi avec une confiance pleine et une crainte sacrée. Nos cœurs fatigués des luttes et des soucis du jour s'élèvent vers toi comme l'encens qui monte vers ton sanctuaire. Nous savons que notre repos n'est pas un abandon à l'incertitude, mais une remise totale de notre être entre tes mains puissantes et miséricordieuses. Comme un enfant s'endort dans les bras de sa mère, ainsi, nous cherchons à nous reposer dans ton amour, certains que ton regard ne sommeille ni ne dort, mais veille sans relâche sur ceux qui t'appartiennent. Ô Père des Lumières, accorde-nous de goûter dès cette nuit la paix qui dépasse toute intelligence, paix que le monde ne peut ni donner ni ôter. Nous contemplons les saintes écritures et nous entendons ton serviteur David proclamer « Je me couche et je m'endors, je me réveille, car le Seigneur me soutient ». Psaume 3, 6. Oui, Seigneur, notre sommeil n'est pas seulement une nécessité de la chair, il est un acte de foi, un abandon de tout contrôle à ta providence infinie. Car lorsque nos yeux se ferment et que notre vigilance humaine disparaît, toi, tu demeures notre gardien. Dans l'obscurité de la nuit, tes anges continuent leur veille et ton esprit souffle silencieusement sur nos âmes. Tu es celui qui protège Israël sans jamais faiblir et nous croyons que cette fidélité se renouvelle pour chacun de tes enfants. Souvent, Seigneur, le monde invisible nous échappe. Nos yeux de chair ne discernent pas toujours l'ampleur de la bataille spirituelle qui nous entoure. Pourtant, ta parole nous révèle que nous ne luttons pas contre la chair et le sang, mais contre les principautés, contre les puissances, contre les esprits de malice répandus dans les lieux célestes. Éphésiens 6, 12. C'est pourquoi, en cette heure où la nuit s'épaissit, nous ne voulons pas ignorer cette vérité. Nous nous souvenons de l'expérience du serviteur d'Élisée qui, effrayé par l'armée ennemie, vit ses yeux ouverts et contempla la montagne pleine de chevaux et de chars de feu entourant le prophète 2 Rois 6, 17. Ce récit sacré nous rappelle que là où nos craintes voient l'ennemi, tes anges puissants sont déjà en nombre supérieur, prêts à défendre ceux qui espèrent en toi. Ô Seigneur, que notre repos ne soit pas marqué par l'inquiétude, mais par la certitude que les cieux eux-mêmes prennent position en notre faveur. Nous proclamons avec l'apôtre Paul que les armes de notre combat ne sont pas charnelles, mais puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. 2 Corinthiens 10, 4. Ces armes forgées dans ton feu éternel ne connaissent pas l'échec. Elles ne se rouillent pas, elles ne s'émoussent pas, mais elles demeurent vives, tranchantes et victorieuses à jamais. Ce sont les armes de la foi, de la justice, du salut, de la vérité, de la paix et surtout de la parole vivante qui procède de ta bouche comme une épée à double tranchant. Éphésiens 6, 13, 17. Et nous croyons qu'elles entourent nos vies, qu'elles couvrent nos familles, qu'elles dressent un rempart infranchissable autour de nos demeures. Seigneur Jésus, capitaine de notre salut et roi des rois, toi qui au jardin de Gethsémani déclara à tes disciples que ton Père pouvait envoyer plus de 12 légions d'anges pour te défendre. Matthieu 26, 53. Nous savons que cette puissance n'a jamais été diminuée. Tu règnes toujours ressuscité et glorifié et tu commandes aux armées célestes. Nous t'invoquons ce soir comme notre protecteur, demandant que tes légions angéliques campent autour de nous, qu'elles dressent leurs tentes invisibles aux portes de nos maisons, qu'elles brandissent leurs épées flamboyantes contre toute puissance qui oserait s'approcher. Ô Christ vainqueur, que la nuit devienne un théâtre de ton triomphe silencieux, où les forces des ténèbres sont dispersées sans bruit, tandis que ton peuple dort paisiblement. Esprit Saint souffle du Dieu vivant, esprit de sagesse et de force, toi qui coordonnes les œuvres invisibles, prends ce soir la direction de la bataille qui se joue hors de nos sens. Nous reconnaissons que sans toi, nous ne savons pas prier comme il faut, mais toi tu intercèdes pour nous par des gémissements inexprimables. Romains 8, 26. Tu disposes les armées célestes avec une stratégie parfaite, tu places les sentinelles où il faut,
tu inspires la vigilance des gardiens. Nous te confions le soin de veiller sur nos pensées, d'apaiser nos rêves, de sanctifier même notre sommeil, afin qu'il devienne une liturgie silencieuse de confiance et d'abandon. Mets sur nos lèvres même dans nos songes des paroles de louange et que nos respirations nocturnes deviennent comme un cantique qui glorifie ton nom. Père très saint, nous nous souvenons de ta promesse dans le psaume « Tu n'auras à craindre ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni le fléau qui ravage en plein midi. » Psaume 91, 5-6. Ces paroles sont notre forteresse. Nous savons que 1000 peuvent tomber et tomber à notre côté et 10 000 à notre droite, mais rien ne nous atteindra car tu as ordonné à tes anges de nous garder dans toutes nos voies. C'est avec cette assurance que nous déposons nos craintes et nos fardeaux. Nous n'avons pas besoin de nous défendre par nos propres forces, car ton bras puissant est notre rempart et ton bouclier de salut couvre nos vies. Tu es le guerrier invincible qui combat pour nous et ta victoire à la croix a déjà écrasé la tête de l'ennemi. Seigneur, alors que nous nous préparons à fermer nos yeux, nous te confions nos enfants, nos proches, nos biens. Place des gardes célestes au seuil de nos demeures. Que chaque fenêtre, chaque porte soit marquée du sceau de ton sang précieux, ce sang versé qui parle plus fort que celui d'Abel hébreu. Des Hébreux 12, 24. Que les influences des ténèbres soient repoussées loin de nous, que toute parole de malédiction soit annulée, que tout esprit de peur, de maladie ou de discorde soit chassé par la lumière de ton esprit. Remplis nos maisons d'une atmosphère de sainteté, que nos murs résonnent de la présence angélique, que nos lits deviennent comme des autels consacrés à ta gloire. Nous t'offrons aussi cette nuit le monde entier, Seigneur. Nous pensons à ceux qui veillent dans les hôpitaux, à ceux qui souffrent dans la solitude, à ceux qui gémissent sous la persécution à cause de ton nom. Étends ton armée céleste jusque dans leurs prisons, jusque dans leurs maisons détruites par la guerre, jusque dans leurs lieux de travail nocturne. Console les cœurs brisés, fortifie les faibles, redresse ceux qui tombent et fais briller ton évangile comme une lampe dans leurs ténèbres. Que tes anges consolateurs portent à chacun la bonne nouvelle que le Christ est vivant, qu'il règne et qu'il vaincra. Ô Seigneur, fais de notre sommeil une école secrète de sagesse. Si telle est ta volonté, révèle-nous dans nos rêves les mystères de ton royaume. Enseigne-nous la discipline de la prière, le courage de la foi, la douceur de l'obéissance. Montre-nous même dans la nuit la beauté de ton dessein. Comme Jacob qui vit l'échelle reliant la terre au ciel, Genèse 28, 12. Accorde-nous d'apercevoir dans nos songes la communion des anges montant et descendant pour servir tes desseins. Que la nuit ne soit pas seulement un temps de repos, mais un lieu de révélation où ton esprit grave dans nos cœurs des paroles de vie éternelle. Père bien-aimé, nous savons que tu es un Dieu de victoire. Tu n'as jamais perdu une bataille. Les mers ont obéi à ton ordre, les murailles de Jéricho sont tombées au son des trompettes. Goliath a été abattu par une simple pierre et les apôtres ont proclamé ton évangile jusqu'aux extrémités de la terre, malgré les chaînes et les menaces. Ce soir, nous croyons que tu continues de manifester ta puissance. Nous proclamons que rien, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de ton amour manifesté en Jésus-Christ, notre Seigneur. Romains 8, 38, 39. Cette certitude était notre chant nocturne, notre berceuse spirituelle, notre paix inébranlable. Alors que nos paupières s'alourdissent, nous te louons déjà pour les victoires que tu accomplis dans l'invisible. Nous croyons que demain, nous nous lèverons avec des témoignages nouveaux de ta fidélité.
Peut-être ne les comprendrons-nous pas toujours, mais nous saurons que ton amour nous a gardés, que tes anges ont repoussé l'ennemi, que tes armes spirituelles ont abattu des forteresses. Nous marcherons dans la journée à venir avec une force renouvelée, conscients que nous sommes entourés d'une nuée de témoins et escortés par l'armée invincible du Très-Haut. Nos cœurs remplis de gratitude chanteront à nouveau. Si le Seigneur n'avait pas été notre secours, notre âme aurait bien vite habité le séjour du silence. Psaume 84, 17. Seigneur Tout-Puissant, reçois notre offrande de confiance. Nous ne nous endormons pas comme des victimes apeurées, mais comme des soldats confiants dans leur général victorieux. Tu es le prince de la paix, mais aussi le Dieu des armées. Tu es l'agneau immolé et le lion de Juda. Et c'est en toi seul que nous plaçons notre foi. Que cette nuit devienne une démonstration de ta gloire, que les puissances des ténèbres reculent, que ton nom soit exalté, que nos âmes reposent dans la joie. Nous scellons notre repos par la croix, nous nous endormons sous l'ombre de tes ailes et nous nous confions à ta garde jusqu'au matin. Et lorsque viendra l'aube, Seigneur, fais que nos premiers mots soient des mots de reconnaissance. Réveille-nous avec des lèvres prêtes à chanter ton amour, avec des mains prêtes à servir, avec des esprits remplis de lumière. Que chaque souffle du nouveau jour soit une proclamation de ta victoire et une continuation de ce que tu as accompli durant la nuit. Nous voulons vivre chaque instant sous ta bannière, marcher dans la sécurité de ta présence et proclamer à tous que le Seigneur règne, que ses armées triomphent et que son peuple demeure en paix. Ainsi, ô Père, ô Fils, ô Esprit Trinité sainte et bienheureuse, nous déposons nos vies, nos familles, nos biens, nos pensées, nos rêves entre tes mains. Nous fermons nos yeux terrestres, mais nous ouvrons nos cœurs à ta lumière éternelle. Garde-nous, protège-nous, sanctifie-nous. Et que nos nuits comme nos jours glorifient ton nom pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur éternel et très haut en cette heure où la lumière du jour s'éteint et où l'ombre de la nuit s'étend sur la terre, nous nous approchons de toi avec une confiance pleine et une crainte sacrée. Nos cœurs fatigués des luttes et des soucis du jour s'élèvent vers toi comme l'encens qui monte vers ton sanctuaire. Nous savons que notre repos n'est pas un abandon à l'incertitude, mais une remise totale de notre être entre tes mains puissantes et miséricordieuses. Comme un enfant s'endort dans les bras de sa mère, ainsi, nous cherchons à nous reposer dans ton amour, certains que ton regard ne sommeille ni ne dort, mais veille sans relâche sur ceux qui t'appartiennent. Ô Père des Lumières, accorde-nous de goûter dès cette nuit la paix qui dépasse toute intelligence, paix que le monde ne peut ni donner ni ôter. Nous contemplons les saintes écritures et nous entendons ton serviteur David proclamer « Je me couche et je m'endors, je me réveille, car le Seigneur me soutient ». Psaume 3, 6. Oui, Seigneur, notre sommeil n'est pas seulement une nécessité de la chair, il est un acte de foi, un abandon de tout contrôle à ta providence infinie. Car lorsque nos yeux se ferment et que notre vigilance humaine disparaît, toi, tu demeures notre gardien. Dans l'obscurité de la nuit, tes anges continuent leur veille et ton esprit souffle silencieusement sur nos âmes. Tu es celui qui protège Israël sans jamais faiblir et nous croyons que cette fidélité se renouvelle pour chacun de tes enfants. Souvent, Seigneur, le monde invisible nous échappe. Nos yeux de chair ne discernent pas toujours l'ampleur de la bataille spirituelle qui nous entoure. Pourtant, ta parole nous révèle que nous ne luttons pas contre la chair et le sang, mais contre les principautés, contre les puissances, contre les esprits de malice répandus dans les lieux célestes. Éphésiens 6, 12. C'est pourquoi, en cette heure où la nuit s'épaissit, nous ne voulons pas ignorer cette vérité. Nous nous souvenons de l'expérience du serviteur d'Élisée qui, effrayé par l'armée ennemie, vit ses yeux ouverts et contempla la montagne pleine de chevaux et de chars de feu entourant le prophète 2 Rois 6, 17. Ce récit sacré nous rappelle que là où nos craintes voient l'ennemi, tes anges puissants
sont déjà en nombre supérieur, prêts à défendre ceux qui espèrent en toi. Ô Seigneur, que notre repos ne soit pas marqué par l'inquiétude, mais par la certitude que les cieux eux-mêmes prennent position en notre faveur. Nous proclamons avec l'apôtre Paul que les armes de notre combat ne sont pas charnelles, mais puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. 2 Corinthiens 10, 4. Ces armes forgées dans ton feu éternel ne connaissent pas l'échec. Elles ne se rouillent pas, elles ne s'émoussent pas, mais elles demeurent vives, tranchantes et victorieuses à jamais. Ce sont les armes de la foi, de la justice, du salut, de la vérité, de la paix et surtout de la parole vivante qui procède de ta bouche comme une épée à double tranchant. Éphésiens 6, 13, 17. Et nous croyons qu'elles entourent nos vies, qu'elles couvrent nos familles, qu'elles dressent un rempart infranchissable autour de nos demeures. Seigneur Jésus, capitaine de notre salut et roi des rois, toi qui au jardin de Gethsémani déclara à tes disciples que ton Père pouvait envoyer plus de 12 légions d'anges pour te défendre. Matthieu 26, 53. Nous savons que cette puissance n'a jamais été diminuée. Tu règnes toujours ressuscité et glorifié et tu commandes aux armées célestes. Nous t'invoquons ce soir comme notre protecteur, demandant que tes légions angéliques campent autour de nous, qu'elles dressent leurs tentes invisibles aux portes de nos maisons, qu'elles brandissent leurs épées flamboyantes contre toute puissance qui oserait s'approcher. Ô Christ vainqueur, que la nuit devienne un théâtre de ton triomphe silencieux, où les forces des ténèbres sont dispersées sans bruit, tandis que ton peuple dort paisiblement. Esprit Saint souffle du Dieu vivant, esprit de sagesse et de force, toi qui coordonnes les œuvres invisibles, prends ce soir la direction de la bataille qui se joue hors de nos sens. Nous reconnaissons que sans toi, nous ne savons pas prier comme il faut, mais toi tu intercèdes pour nous par des gémissements inexprimables. Romains 8, 26. Tu disposes les armées célestes avec une stratégie parfaite, tu places les sentinelles où il faut, tu inspires la vigilance des gardiens. Nous te confions le soin de veiller sur nos pensées, d'apaiser nos rêves, de sanctifier même notre sommeil, afin qu'il devienne une liturgie silencieuse de confiance et d'abandon. Mets sur nos lèvres même dans nos songes des paroles de louange et que nos respirations nocturnes deviennent comme un cantique qui glorifie ton nom. Père très saint, nous nous souvenons de ta promesse dans le psaume « Tu n'auras à craindre ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni le fléau qui ravage en plein midi. » Psaume 91, 5, 6. Ces paroles sont notre forteresse. Nous savons que 1000 peuvent tomber et tomber à notre côté et 10 000 à notre droite, mais rien ne nous atteindra car tu as ordonné à tes anges de nous garder dans toutes nos voies. C'est avec cette assurance que nous déposons nos craintes et nos fardeaux. Nous n'avons pas besoin de nous défendre par nos propres forces, car ton bras puissant est notre rempart et ton bouclier de salut couvre nos vies. Tu es le guerrier invincible qui combat pour nous et ta victoire à la croix a déjà écrasé la tête de l'ennemi. Seigneur, alors que nous nous préparons à fermer nos yeux, nous te confions nos enfants, nos proches, nos biens. Place des gardes célestes au seuil de nos demeures. Que chaque fenêtre, chaque porte soit marquée du sceau de ton sang précieux, ce sang versé qui parle plus fort que celui d'Abel hébreu. Hébreux 12, 24. Que les influences des ténèbres soient repoussées loin de nous, que toute parole de malédiction soit annulée, que tout esprit de peur, de maladie ou de discorde soit chassé par la lumière de ton esprit. Remplis nos maisons d'une atmosphère de sainteté, que nos murs résonnent de la présence angélique, que nos lits deviennent comme des autels consacrés à ta gloire. Nous t'offrons aussi cette nuit le monde entier, Seigneur. Nous pensons à ceux qui veillent dans les hôpitaux, à ceux qui souffrent dans la solitude, à ceux qui gémissent sous la persécution à cause de ton nom. Étends ton armée céleste jusque dans leurs prisons, jusque dans leurs maisons détruites par la guerre, jusque dans leurs lieux de travail nocturnes.
Console les cœurs brisés, fortifie les faibles, redresse ceux qui tombent et fait briller ton évangile comme une lampe dans leurs ténèbres. Que tes anges consolateurs portent à chacun la bonne nouvelle que le Christ est vivant, qu'il règne et qu'il vaincra. Ô Seigneur, fais de notre sommeil une école secrète de sagesse. Si telle est ta volonté, révèle-nous dans nos rêves les mystères de ton royaume. Enseigne-nous la discipline de la prière, le courage de la foi, la douceur de l'obéissance. Montre-nous même dans la nuit la beauté de ton dessein. Comme Jacob qui vit l'échelle reliant la terre au ciel, Genèse 28, 12. Accorde-nous d'apercevoir dans nos songes la communion des anges montant et descendant pour servir tes desseins. Que la nuit ne soit pas seulement un temps de repos, mais un lieu de révélation où ton esprit grave dans nos cœurs des paroles de vie éternelle. Père bien-aimé, nous savons que tu es un Dieu de victoire. Tu n'as jamais perdu une bataille. Les mers ont obéi à ton ordre, les murailles de Jéricho sont tombées au son des trompettes. Goliath a été abattu par une simple pierre et les apôtres ont proclamé ton évangile jusqu'aux extrémités de la terre, malgré les chaînes et les menaces. Ce soir, nous croyons que tu continues de manifester ta puissance. Nous proclamons que rien, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de ton amour manifesté en Jésus-Christ, notre Seigneur. Romains 8, 38, 39. Cette certitude était notre chant nocturne, notre berceuse spirituelle, notre paix inébranlable. Alors que nos paupières s'alourdissent, nous te louons déjà pour les victoires que tu accomplis dans l'invisible. Nous croyons que demain, nous nous lèverons avec des témoignages nouveaux de ta fidélité. Peut-être ne les comprendrons-nous pas toujours, mais nous saurons que ton amour nous a gardés, que tes anges ont repoussé l'ennemi, que tes armes spirituelles ont abattu des forteresses. Nous marcherons dans la journée à venir avec une force renouvelée, conscients que nous sommes entourés d'une nuée de témoins et escortés par l'armée invincible du Très-Haut. Nos cœurs remplis de gratitude chanteront à nouveau. Si le Seigneur n'avait pas été notre secours, notre âme aurait bien vite habité le séjour du silence. Psaume 84, 17. Seigneur Tout-Puissant, reçois notre offrande de confiance. Nous ne nous endormons pas comme des victimes apeurées, mais comme des soldats confiants dans leur général victorieux. Tu es le prince de la paix, mais aussi le Dieu des armées. Tu es l'agneau immolé et le lion de Juda. Et c'est en toi seul que nous plaçons notre foi. Que cette nuit devienne une démonstration de ta gloire, que les puissances des ténèbres reculent, que ton nom soit exalté, que nos âmes reposent dans la joie. Nous scellons notre repos par la croix, nous nous endormons sous l'ombre de tes ailes et nous nous confions à ta garde jusqu'au matin. Et lorsque viendra l'aube, Seigneur, fais que nos premiers mots soient des mots de reconnaissance. Réveille-nous avec des lèvres prêtes à chanter ton amour, avec des mains prêtes à servir, avec des esprits remplis de lumière. Que chaque souffle du nouveau jour soit une proclamation de ta victoire et une continuation de ce que tu as accompli durant la nuit. Nous voulons vivre chaque instant sous ta bannière, marcher dans la sécurité de ta présence et proclamer à tous que le Seigneur règne, que ses armées triomphent et que son peuple demeure en paix. Ainsi, ô Père, ô Fils, ô Esprit Trinité sainte et bienheureuse, nous déposons nos vies, nos familles, nos biens, nos pensées, nos rêves entre tes mains. Nous fermons nos yeux terrestres, mais nous ouvrons nos cœurs à ta lumière éternelle. Garde-nous, protège-nous, sanctifie-nous. Et que nos nuits comme nos jours glorifient ton nom pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur éternel et très haut en cette heure où la lumière du jour s'éteint et où l'ombre de la nuit s'étend sur la terre, nous nous approchons de toi avec une confiance pleine et une crainte sacrée. Nos cœurs fatigués des luttes et des soucis du jour s'élèvent vers toi comme l'encens qui monte vers ton sanctuaire.
Nous savons que notre repos n'est pas un abandon à l'incertitude, mais une remise totale de notre être entre tes mains puissantes et miséricordieuses. Comme un enfant s'endort dans les bras de sa mère, ainsi, nous cherchons à nous reposer dans ton amour, certains que ton regard ne sommeille ni ne dort, mais veille sans relâche sur ceux qui t'appartiennent. Ô Père des Lumières, accorde-nous de goûter dès cette nuit la paix qui dépasse toute intelligence, paix que le monde ne peut ni donner ni ôter. Nous contemplons les saintes écritures et nous entendons ton serviteur David proclamer « Je me couche et je m'endors, je me réveille, car le Seigneur me soutient ». Psaume 3, 6. Oui, Seigneur, notre sommeil n'est pas seulement une nécessité de la chair, il est un acte de foi, un abandon de tout contrôle à ta providence infinie. Car lorsque nos yeux se ferment et que notre vigilance humaine disparaît, toi, tu demeures notre gardien. Dans l'obscurité de la nuit, tes anges continuent leur veille et ton esprit souffle silencieusement sur nos âmes. Tu es celui qui protège Israël sans jamais faiblir et nous croyons que cette fidélité se renouvelle pour chacun de tes enfants. Souvent, Seigneur, le monde invisible nous échappe. Nos yeux de chair ne discernent pas toujours l'ampleur de la bataille spirituelle qui nous entoure. Pourtant, ta parole nous révèle que nous ne luttons pas contre la chair et le sang, mais contre les principautés, contre les puissances, contre les esprits de malice répandus dans les lieux célestes. Éphésiens 6, 12. C'est pourquoi, en cette heure où la nuit s'épaissit, nous ne voulons pas ignorer cette vérité. Nous nous souvenons de l'expérience du serviteur d'Élisée qui, effrayé par l'armée ennemie, vit ses yeux ouverts et contempla la montagne pleine de chevaux et de chars de feu entourant le prophète 2 Rois 6, 17. Ce récit sacré nous rappelle que là où nos craintes voient l'ennemi, tes anges puissants sont déjà en nombre supérieur, prêts à défendre ceux qui espèrent en toi. Ô Seigneur, que notre repos ne soit pas marqué par l'inquiétude, mais par la certitude que les cieux eux-mêmes prennent position en notre faveur. Nous proclamons avec l'apôtre Paul que les armes de notre combat ne sont pas charnelles, mais puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. 2 Corinthiens 10, 4. Ces armes forgées dans ton feu éternel ne connaissent pas l'échec. Elles ne se rouillent pas, elles ne s'émoussent pas, mais elles demeurent vives, tranchantes et victorieuses à jamais. Ce sont les armes de la foi, de la justice, du salut, de la vérité, de la paix et surtout de la parole vivante qui procède de ta bouche comme une épée à double tranchant. Éphésiens 6, 13, 17. Et nous croyons qu'elles entourent nos vies, qu'elles couvrent nos familles, qu'elles dressent un rempart infranchissable autour de nos demeures. Seigneur Jésus, capitaine de notre salut et roi des rois, toi qui au jardin de Gethsémani déclara à tes disciples que ton Père pouvait envoyer plus de 12 légions d'anges pour te défendre. Matthieu 26, 53. Nous savons que cette puissance n'a jamais été diminuée. Tu règnes toujours ressuscité et glorifié et tu commandes aux armées célestes. Nous t'invoquons ce soir comme notre protecteur, demandant que tes légions angéliques campent autour de nous, qu'elles dressent leurs tentes invisibles aux portes de nos maisons, qu'elles brandissent leurs épées flamboyantes contre toute puissance qui oserait s'approcher. Ô Christ vainqueur, que la nuit devienne un théâtre de ton triomphe silencieux, où les forces des ténèbres sont dispersées sans bruit, tandis que ton peuple dort paisiblement. Esprit Saint souffle du Dieu vivant, esprit de sagesse et de force, toi qui coordonnes les œuvres invisibles, prends ce soir la direction de la bataille qui se joue hors de nos sens. Nous reconnaissons que sans toi, nous ne savons pas prier comme il faut, mais toi tu intercèdes pour nous par des gémissements inexprimables. Romains 8, 26. Tu disposes les armées célestes avec une stratégie parfaite, tu places les sentinelles où il faut, tu inspires la vigilance des gardiens. Nous te confions le soin de veiller sur nos pensées, d'apaiser nos rêves, de sanctifier même notre sommeil, afin qu'il devienne une liturgie silencieuse de confiance et d'abandon.
Mets sur nos lèvres même, dans nos songes, des paroles de louange, et que nos respirations nocturnes deviennent comme un cantique qui glorifie ton nom. Père très saint, nous nous souvenons de ta promesse dans le psaume « Tu n'auras à craindre ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni le fléau qui ravage en plein midi. » Psaume 91, 5-6. Ces paroles sont notre forteresse. Nous savons que 1000 peuvent tomber et tomber à notre côté et 10 000 à notre droite, mais rien ne nous atteindra car tu as ordonné à tes anges de nous garder dans toutes nos voies. C'est avec cette assurance que nous déposons nos craintes et nos fardeaux. Nous n'avons pas besoin de nous défendre par nos propres forces, car ton bras puissant est notre rempart et ton bouclier de salut couvre nos vies. Tu es le guerrier invincible qui combat pour nous et ta victoire à la croix a déjà écrasé la tête de l'ennemi. Seigneur, alors que nous nous préparons à fermer nos yeux, nous te confions nos enfants, nos proches, nos biens. Place des gardes célestes au seuil de nos demeures. Que chaque fenêtre, chaque porte soit marquée du sceau de ton sang précieux, ce sang versé qui parle plus fort que celui d'Abel hébreu. Hébreux 12, 24. Que les influences des ténèbres soient repoussées loin de nous, que toute parole de malédiction soit annulée, que tout esprit de peur, de maladie ou de discorde soit chassé par la lumière de ton esprit. Remplis nos maisons d'une atmosphère de sainteté, que nos murs résonnent de la présence angélique, que nos lits deviennent comme des autels consacrés à ta gloire. Nous t'offrons aussi cette nuit le monde entier, Seigneur. Nous pensons à ceux qui veillent dans les hôpitaux, à ceux qui souffrent dans la solitude, à ceux qui gémissent sous la persécution à cause de ton nom. Étends ton armée céleste jusque dans leurs prisons, jusque dans leurs maisons détruites par la guerre, jusque dans leurs lieux de travail nocturne. Console les cœurs brisés, fortifie les faibles, redresse ceux qui tombent et fais briller ton évangile comme une lampe dans leurs ténèbres. Que tes anges consolateurs portent à chacun la bonne nouvelle que le Christ est vivant, qu'il règne et qu'il vaincra. Ô Seigneur, fais de notre sommeil une école secrète de sagesse. Si telle est ta volonté, révèle-nous dans nos rêves les mystères de ton royaume. Enseigne-nous la discipline de la prière, le courage de la foi, la douceur de l'obéissance. Montre-nous même dans la nuit la beauté de ton dessein. Comme Jacob qui vit l'échelle reliant la terre au ciel, Genèse 28, 12. Accorde-nous d'apercevoir dans nos songes la communion des anges montant et descendant pour servir tes desseins. Que la nuit ne soit pas seulement un temps de repos, mais un lieu de révélation où ton esprit grave dans nos cœurs des paroles de vie éternelle. Père bien-aimé, nous savons que tu es un Dieu de victoire. Tu n'as jamais perdu une bataille. Les mers ont obéi à ton ordre, les murailles de Jéricho sont tombées au son des trompettes. Goliath a été abattu par une simple pierre et les apôtres ont proclamé ton évangile jusqu'aux extrémités de la terre, malgré les chaînes et les menaces. Ce soir, nous croyons que tu continues de manifester ta puissance. Nous proclamons que rien, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de ton amour manifesté en Jésus-Christ, notre Seigneur. Romains 8, 38, 39. Cette certitude était notre chant nocturne, notre berceuse spirituelle, notre paix inébranlable. Alors que nos paupières s'alourdissent, nous te louons déjà pour les victoires que tu accomplis dans l'invisible. Nous croyons que demain, nous nous lèverons avec des témoignages nouveaux de ta fidélité. Peut-être ne les comprendrons-nous pas toujours, mais nous saurons que ton amour nous a gardés, que tes anges ont repoussé l'ennemi, que tes armes spirituelles ont abattu des forteresses. Nous marcherons dans la journée à venir avec une force renouvelée, conscients que nous sommes entourés d'une nuée de témoins et escortés par l'armée invincible du Très-Haut.
Nos cœurs remplis de gratitude chanteront à nouveau. Si le Seigneur n'avait pas été notre secours, notre âme aurait bien vite habité le séjour du silence. Psaume 84, 17. Seigneur Tout-Puissant, reçois notre offrande de confiance. Nous ne nous endormons pas comme des victimes apeurées, mais comme des soldats confiants dans leur général victorieux. Tu es le prince de la paix, mais aussi le Dieu des armées. Tu es l'agneau immolé et le lion de Juda. Et c'est en toi seul que nous plaçons notre foi. Que cette nuit devienne une démonstration de ta gloire, que les puissances des ténèbres reculent, que ton nom soit exalté, que nos âmes reposent dans la joie. Nous scellons notre repos par la croix, nous nous endormons sous l'ombre de tes ailes et nous nous confions à ta garde jusqu'au matin. Et lorsque viendra l'aube, Seigneur, fais que nos premiers mots soient des mots de reconnaissance. Réveille-nous avec des lèvres prêtes à chanter ton amour, avec des mains prêtes à servir, avec des esprits remplis de lumière. Que chaque souffle du nouveau jour soit une proclamation de ta victoire et une continuation de ce que tu as accompli durant la nuit. Nous voulons vivre chaque instant sous ta bannière, marcher dans la sécurité de ta présence et proclamer à tous que le Seigneur règne, que ses armées triomphent et que son peuple demeure en paix. Ainsi, ô Père, ô Fils, ô Esprit Trinité sainte et bienheureuse, nous déposons nos vies, nos familles, nos biens, nos pensées, nos rêves entre tes mains. Nous fermons nos yeux terrestres, mais nous ouvrons nos cœurs à ta lumière éternelle. Garde-nous, protège-nous, sanctifie-nous. Et que nos nuits comme nos jours glorifient ton nom pour les siècles des siècles. Amen.